Baibrok angrongno tini khoroksa takhokni kobe kathar hamsangma kothomano sawi khanarinai o kothoma angkha obakhani borok bai yakal kalangjak hingke angrongni loki tongo norokni bukhok birkha tebol ma norok khanawi tongdi pulansini baithak jora takhok sanini para khwai telemura saljabi niaro khoroksa burini rong number call faikya takhok sani hingke bo rong number buri eba borok bai kogrok sana musungjakya call card khairu bo haifano call bar khayo afro bo call receive khaikya hingke kok saka o rong number buri se bonus sangka afro mobo jaga hinai afro takhok sani o burini khorang khanama baino kobor hai thangka asake khanato o burini khorang bo mongsa kok sana buskurikha o buri call card khairikha haifano bo ba angno tongkho afro khoroksa bini tol phai phono dagari phakya afro botoisa o burini call khaikya o buri call receive khai kok saka bosenga afro mungte para o buri saka Kamalpur hini te mungbo saka khumali hini hingke borok salbrum no kok salayo salju sani bini bukhani kok sawai rikha fro khumali accept khai rikha hingke borok khorok nai malanya kok bo relaikha salja borok kuni malalaikha nuklaikha afro borok kuni asuklai kok salaikha gilama kok afro takok sani saka baby nengano yaka thanglakli angne nono markheno buka hapthangka hinai afro buri saka ihi munu angnono yaka mangala thia sakno nini logino tongnai hinai hingke borok khorognai jani nogo kifilaikha afro nogo thangbo kok salaikha takok sari asakhe bukhuk khumali no hamjagu bo salja phano kok sayawi tongwi manya kokma saya fru khebo o burini call record no khanawo salja takhok sani o burini call khaikya afro bo burini phone switch off mankha bo short phone tongkha kokma saya ngai bo call bo try khaimang tongo delino to phano phone switch off no mano bo mai moi chaliya kapmang tongkha haike mang 3 man angkha salja bo Facebook ko hapka afro no bo kaisa photo post nokha bo jomkhai bo naikha o buri sawi hinmale khumali se bo hai hin suja bo nokha ani baino dakti sori hamredi bo belaina serious ni takhok sani logi no comment khai inbox phadi hinai saka o borok no borok kok salaikya inbox thangai afro bo sangkha tabuk bo boro hinai o borok saka Botabo hospitalo hune apuni teni dino khaino botongwe mandiya hangka hospitalo afro bonogikha khumali kubuino sori hamya khumali sani no nuksagai mukoli mukte kupulongkhai kapui bukha afro sani no naga santa takhok sani saka nungdak dino hamnai hine khumali no sani hai hine saka baby ningano yaka thanglakle hinai afro khumali sani no gobage saka ihi muno angno yaka thangya hinai saka abo sawi paikhaino khumali nilar angai tongkha afro sani bono no gobak tongkho kok sungno tongkho haipano bukho khumali mungsa kok sawi maliya nilar anjak afro sani nayei naikha bukho khumali osangsano yakarjak bini samai sabaye afro sani sirigai kapma khanawe bukhukni mafa phaikya takhok sani ni khoriwa khoro berajak bukhuk khumali sangsar yakarjak aw lama srapsani bagisi o srapsawono tongthok dukhu abra bukhani borongna kamajaka takhok sani apuni shimino botabo bo sori hamya kraijak ase kubi kathar hamjamani imangno mukhang slamaniya hingke paya brok tinini
video na sajak like comment share khanya tapokdi te o channel ni bisingtui katal video nangya bagi subscribe khairi di hambai.